Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi wa salaka ala tariqihi ila yaumil la raiba fihi. Raditu billahi rabba bil islami dina wa Muhammadin nabiyya rasulah. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan petunjuk, hidayah, taufik dan rahmatnya kepada kita. Semoga Allah sentiasa membuka hati kita dan memberikan nur cahaya ilahiyahnya agar mudah bagi kita memahami firman-Nya, agar mudah bagi kita mengamalkannya, bagi kita mendapatkan keridhaan-Nya dunia dan akhirat. Amin. InsyaAllah kita teruskan siri kajian kita Suratul Kahfi. Minggu lepas kita telah bersama ayat yang keempat. Ayat yang dipercayai oleh ramai ulama mempunyai kaitan yang erat dengan hadis Nabi yang memberitahu kita sesiapa saja yang ingin selamat daripada fitnah Dajjal hendaklah membaca ayat-ayat pertama dan ayat terakhir dari surah Al-Kahfi. Dan ayat keempat inilah ayat yang memberi kita maklumat siapa yang dimaksudkan oleh Nabi sebagai Dajjal itu. Perlu dimaklumi bahawa di dalam Al-Quran tidak ada satu patah kata pun kalimah Dajjal. Kita tidak akan temukan kalimah Dajjal dalam Al-Quran. Kalimah Dajjal kita banyak temukan dalam hadis-hadis sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimana Nabi boleh menyuruh kita agar mengkaji khasnya ayat-ayat pertama dan ayat terakhir surah Al-Kahfi bila kita ingin selamat daripada fitnah Dajjal? Kalimah Dajjal pun tak disebut dalam Al-Quran. Lalu apa hubungannya? Kalaupun ada fitnah yang dahsyat yang Allah sebutkan dalam surah Al-Kahfi, namanya Ya'juj Ma'juj, nanti akan sampai di belakang. Ya'juj Ma'juj ini spesies perusak namanya. Di barat, saya yakin jamaah lebih tahu daripada saya. Khasnya di negeri England. Di sana ada patung yang sangat terkenal yang dipuja
sebagai tok nenek moyang bangsa mereka. Patung besar itu yang dimuliakan itu namanya Gog and Magog. Dahulu ketika Perdana Menteri British yang terkenal itu, yang baru dilantik, namanya Winston Churchill. Oh, Churchill, bukan Kancil. Winston Churchill nama dia. Usai saya menyampaikan ucapan perdananya, pidato perdananya sebagai Perdana Menteri, terus dia bergegas pergi ke patung Gog and Magog ini bagi memberikan penghormatan. Kenapa dianggap hebat? Ya, Gog Magog itu kalau dalam Al-Quran dia Ya'juj Ma'juj. Dan menurut kajian saintifik yang dilakukan oleh Dr. Ali Akbar yang saya katakan tempoh hari, dalam bukunya An-Nubu'at, Israel wa Nubu'at fil Quran. Jadi Israel dan isyarat pemberitaannya dalam kitab suci Al-Quran, atau Israel, and buku aslinya berjudul Israel and Prophecies of the Holy Quran. Prophecies of the Holy Quran. Beliau menggunakan satu uraian sangat saintifik, a comprehensive explanation of the appearance of Al-Masih Dajjal, dan beliau menyatakan Masihud Dajjal itu dengan istilah the Antichrist. Itu yang menariknya. Dr. Ali Akbar. Buku ini sangat popular tahun 80-an. Dan seperti saya katakan, untuk orang Asia Tenggara yang diberi izinan untuk menterjemahkannya dalam bahasa Nusantara, dalam ini bahasa Indonesia, yakni Dr. Lukman Saksono, ketika beliau sedang menyelesaikan belajarnya dalam peringkat PhD di Amerika Syarikat, mendapat keizinan untuk menterjemahkannya. Luar biasa, beliau mengaitkan apa hubungan Ya'juj Ma'juj, Gog and Magog dengan Yahudi kasihnya. Lalu apakah dengan Dajjal? Sebab dalam hal ini jamaah sekalian, semua orang mukmin yakin Dajjal itu ada berdasarkan hadis-hadis sahih. Sebab dalam Quran tidak ada kalimat Dajjal. Tapi mereka berbeza pendapat. Adakah hadis-hadis sahih berkaitan Dajjal ini, yang Nabi sebutkan itu merupakan sifat fizikal Dajjal, ataupun hadis Nabi itu memberitahu kita tentang isyarat ataupun dipanggil simbol, bahasa metaforik, bahasa metafor. Jadi pemahamannya mesti difahami secara metaforik. Contoh dalam hadis sebut, yakni matanya buta, begitu kan? Buta sebelah, itu pun yang kanan bukan yang kiri. Yang kiri memancor-mancor, kalah matahari. Di dahinya ada terpahat kaf, fa, ro. Kapio lah, kaf, fa, ro. Orang mukmin yang celik huruf kah, yang buta huruf kah, Nabi kata boleh membaca. Nah, hadis ini sahih. Matanya begitu bunyi dia.
Tapi kemudian para ulama hadis memahami, adakah Nabi sedang memberitahu kita sifat fizikal Dajjal itu seperti itu? Jadi ada satu makhluk yang sangat besar saiznya, mata kanannya buta, mata kirinya terang benderang, di dahinya terpahat huruf kaf, fa, ra. Sekali melangkah arah timur dan barat hanya selangkah. Jadi ada yang memahami itu secara harfiah, ya begitulah nanti sifatnya, sifat fizikalnya. Ada yang memahaminya, tak, itu Nabi tidak memberitahu kepada kita tentang sifat fizikalnya. Itu bahasa-bahasa kiasan. Ya, jadi itu kalimat metafor. Jadi jangan diyakini ada makhluk yang matanya kanannya dibuta, ada, ya kalau itu kita tunggu sampai kiamat tak jumpa lah kot. Jadi di sini akhirnya perbezaan pendapat, bukan mempertikaikan hadisnya, tapi apa agak dimaksud oleh Nabi. Keduanya, agak-agak hingga hari ini ya mas sekalian, sudah ada atau belum orang yang dengan makhluk yang saiznya sangat besar, tinggi, tangan kanannya ada surga, tangan kirinya neraka, mata kanannya buta, dahinya ada lukisan, ada dipahat dengan dalam sekali huruf kaf, fa, ra. Dah ada ke belum hari ini ya? Di hari ini sudah belum? Belum kan? Belum ada. Bila hari ini belum ada, sekarang Nabi masih ada, masih hidup atau sudah wafat? Sudah wafat. Kenapa semasa Nabi masih hidup, sahabat masih hidup, sentiasa digalakkan oleh Nabi untuk sentiasa memohon kepada Allah agar Allah lindungi dia dari fitnah? Wa'udzubika min fitnatil masihid. Ya Allah, lindungi aku daripada fitnah Dajjal. Kalau Dajjal yang kita fahami seperti itu sekarang pun belum ada, Nabi pula sudah meninggal, lalu buat apa Nabi dahulu berdoa agar dilindungi? Bukankah Dajjal belum wujud? Baik, kalau kita berdoa pada Allah agar Allah lindungi kita dari sesuatu, adakah sesuatu dah ada atau belum agaknya? Katalah kita kata a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Allah suruh, ya Allah, aku berlindung kepadamu denganmu daripada syaitan. Agaknya syaitan dah ada atau belum? Sudah belum? Pasti sudah kan? Kalau belum, buat apa kita berlindung? Katalah kita mati, syaitan tak pernah ada, lalu buat apa doa itu? Tak coba berfikir logik sedikit saja, jangan banyak-banyak, logik sikit saja. Apa artinya kita mohon perlindungan pada Allah daripada gangguan setan jika setan hingga hari ini belum? Coba, maknanya bila kita berlindung, setan mesti dah ada kan? Jadi bila Nabi berlindung pada Allah daripada Dajjal, maknanya Dajjal sudah? Ya sudah ada. Mana sudah ada. Jadi kalau kita menunggu makhluknya begini, ya macam mana ya sampai sekarang belum ada ni. Nah, di sinilah akhirnya ulama berbeza pendapat dari segi memahaminya itu. Ada yang memahami secara harfiahnya, memang begitulah fizikal Dajjal. Ada yang memahami, oh tidak, Nabi tidak cerita tentang fizikalnya. Sabda Nabi itu yakni dengan bahasa-bahasa kiasan, sifat-sifatnya. Contoh banyak. Tadi saya katakan dalam Al-Quran tidak ada kalimat Dajjal. Ya. Kalimat Dajjal hanya ada dalam hadis Nabi yang bagi tahu Nabi. Dan Dajjal pula diberi gelaran oleh Nabi apa? Al-Masih Ad-Dajjal. Betul? Al-Masihud Dajjal. Ya mas sekalian,
Ada tak kalimah Al-Masih dalam Al-Quran? Ada kalimah Al-Masih Al-Quran? Ada. Kalimah Al-Masih dalam Al-Quran ditujukan atau diberikan oleh Allah pada siapa? Al-Masih, Masih. Nabi Isa. Masih ini gelaran nama yang Allah berikan pada Nabi Isa saja. Nabi Ibrahim pun tak ada. Al-Masih Ibrahim tak ada. Al-Masih Musa tak ada. Bahkan kadang-kadang Isanya tadi disebut Al-Masih Ibnu Maryam. Oh, mana Nabi Isa lah tu. Ya, Al-Masih dalam Al-Quran merujuk kepada Nabi Isa. Sementara Dajjal, ya mas sekalian, kalimah Dajjal ini banyak sekali pengertian dia, maknanya sangat banyak. Satu di antaranya, sampaikan satu saja ya. Sebab kita tidak bicara tentang Dajjal secara detail. Salah satu makna Dajjal, apa 3 hurufnya? Al-Masih merujuk pada Nabi Isa. Dajjal apa 3 hurufnya? Dal, Jim, Lam. Dal, Jim, Lam. Atau Dam, Jil, Alif. Oh bukan. Huruf Dal, Jim, Lam atau kalimat yang terbina daripada huruf Jim, Lam ini bermakna Dajjal, yakni sebenarnya Al-Kadzabu. Kadzaba. Apa kadzaba? Berbohong, berdusta. Kadzab maknanya yang okey, Allah punya nama Ghaffar. Mana Ghaffar? Ghafur. Ghafur maknanya mengampun. Ghaffar. Wah, kacau, tak faham pula. Pasal tengok terjemahan Ghafur maha pengampun, Ghaffar maha mengampun. Wah, kacau tu. Betul ke maha pengampun, tapi Ghafur maknanya maha pengampun yang pengampunannya sangat besar. Allah Ghafur maknanya Allah itu maha pengampun yang punya pengampunan yang sangat besar, sangat banyak. Sementara Ghaffar, Allah maha pengampun dan pengampunannya berkali-kali, bukan sekali dua. Hari ini orang buat salah, bertaubat, Allah ampunkan. Lain kali buat salah, bertaubat, Allah ampunkan. Jadi banyak memberi pengampunan. Itu Ghafur. Itu Ghaffar. Kalau Ghafur yang besar pengampunannya. Baik. Kalau kadzaba bohong, kadzab maknanya yang banyak bohongnya, bahak mendustakan. Akala makan, akal yang kuat makan. Itu ajalah. Dahlah banyak kali makan, sekali 5 kali, sekali makan 1 dulang. Itu akal. Nama tidur nawam, orang yang kuat tidur itu nawam. Qala berkata, qawwal banyak cakap. Jadi Dajjal itu dari harfiah maknanya orang yang banyak berbohong, yang banyak berdusta, yang banyak mendustakan. Al-Masih dalam Al-Quran merujuk kepada Nabi Isa. Kalau itu secara harfiah apa maknanya? Al-Masihud Dajjal. Secara harfiah. Ini satu di antara maknanya. Bukan satu-satunya. Secara harfiah maknanya apa? Al-Masihud Dajjal kalau itu? Al-Masih tadi Nabi Isa. Al-Dajjal itu yang banyak berbohong dosa. Jadi kalau Al-Masihud Dajjal secara harfiah, makna lugawi, secara bahasa, makna etimologi, apa dia? Orang yang banyak mendustakan ajaran Nabi Isa. Betul? Cara harfiah Al-Masih Dajjal itu yakni orang yang banyak
mendustakan ajaran Nabi Isa. Itu secara harfiah. Sebab itu kata Nabi SAW sendiri, jumlah Dajjal bukan seorang kah seekor kah untuk Dajjal? Minta izin. Seekor kah seorang? Seekor aja lah ya. Dajjal bukan seekor. Tapi walaupun yang paling dahsyat, paling bahaya seorang nanti akhir zaman. Gitulah. yakni sebelum turunnya Nabi Isa, itu yang paling besar. Sebelumnya banyak dajjal-dajjal. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Muslim. Baginda bersabda, yakunu fi akhir zaman dajjalun. Tengok, akan tiba masa akhir zaman nanti akan datang dajjalun. Seorang kedua dajjalun, ramai kan, banyak dajjal. Kadzabun, yang semuanya itu pembohong, pendusta. Ya'tunakum minal ahadith, mereka datang membawakan pelbagai cerita dan dongeng kepada kamu, tapi dongeng auta lah. Bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, cerita-cerita yang kamu dan bapa kamu, tuan kamu tak pernah mendengarnya. Wa iyyakum wa iyyahum, ingat, jauhi orang-orang yang seperti ini. La yudillunakum wa la yaftinunakum, kalau kamu menjauhi dajjal-dajjal seperti ini, mereka tidak dapat menyesatkan kamu dan mereka pun tidak dapat menfitnah kamu. Dan dalam hadis yang lain riwayat Imam Ahmad daripada Anas bin Malik, Nabi bersabda, yatba'ul dajjal min Yahudi. Apa tu? Yatba'u dajjala, yang akan mengikuti dajjal itu ramai daripada golongan Yahudi. Jadi bila Yahudi akrab dengan dajjal, ya memang Nabi dah beritahu. Tengok ayat ini ya, ayat keempat, apa Allah nyatakan? Siapa yang Allah tunjukkan pada yang keempat ini? Kembali telah kita pelajari. Orang yang menuduh Allah punya anak. Siapa orang ini pada ayat turunnya, pada masa turunnya ayat ini? Yahudi, betul? Kedua, Nasrani. Okey, apakah Yahudi yang mereka mendakwa ikut Nabi Musa? Adakah Nabi Musa ini mengajar mereka bahawa Allah punya anak? Tidak. Nasrani yang mereka mendakwa pengikut setia Nabi Isa, adakah Nabi Isa menyuruh Nasrani meyakini Allah punya anak? Apa ajar Nabi Isa kepada Nasrani tentang Allah? Apa ajaran Nabi Isa terhadap Nasrani tentang Allah? Atau apa yang Nabi Isa suruh kepada Nasrani tentang Allah? Mengisahkannya kan? Tuhan aku, Tuhan kamu ni Allah, sembahlah dia. Tauhid. Tapi apa kata Nasrani? Adakah tauhid? Oh tidak, Allah itu punya anak. Lalu tanya, siapa anak dia? Mereka jawab, hang lah katanya. Nah, kalau ikut makna harfiah, Al-Masihu Dajjal itu apa? Orang-orang yang mendustakan ajaran Nabi Isa. Orang Yahudi agak-agak mempercayai atau mendustakan ajaran Nabi Isa. Yahudi mendustakan atau mempercayai? Bukan sekarang mendustakan, yang masa Nabi Isa dikejar-kejar nak dibunuh. Betul? Walaupun gagal. Orang Nasrani yang mendakwa pengikut setia Nabi Isa, adakah mereka meyakini ajaran Nabi Isa, tauhid Nabi Isa? Tidak. Mereka mendustakan ajaran Nabi Isa. Buktinya, Nabi Isa mengajar mereka tauhid, tapi mereka menuduh Allah punya. Itulah sifat Dajjal. Jadi Dajjal itu sebenarnya berada di tengah-tengah kita. Ini Dajjal yang kecil-kecil ya, sebelum yang nanti. Sebab itu kalau Nabi kata, jika kamu ingin selamat daripada gawat Dajjal,
fahami surah Al-Kahfi, khasnya ayat pertama dan terakhir. Ayat terakhir nanti ada tu. Ya, ini buta tu lah. Disebut buta, tapi bukan buta betul-betul buta macam tu ya. Itu bahasa, hati-hati, bahasa isti'arah, bahasa kiasan. Yang buta pula mata kanan, mata kiri terang benderang. Kerana fahaman Dajjal itu hanya melihat dunia, akhirat buta. Mata kanan itu sebagai simbol melihat akhirat, mata kiri simbol melihat dunia. Ajaran Dajjal yakni hanya melihat dunia, akhirat buta. Sehingga fahaman Dajjal yang diajarkan kepada seluruh manusia yakni fahaman madiyah, kebendaan, materialisme. Orangnya namanya madiyun, materialis. Yang penting sekarang, nanti jangan fikir. Yang penting. Dan ini Dajjal berjaya. Ramai orang Islam yang terpedaya sehingga melihat dunia cukup faham, jelas, nyata. Akhirat nantilah, bukan ya entah ya entah tidak. Itulah Dajjal, pendusta, orang yang jadi bukan seorang, mungkin kumpulan, mungkin umat yang mendustakan ajaran Nabi Isa. Kita sekarang ini dikepung oleh Dajjal. Yang Nabi katakan Dajjalun itulah. Walaupun tak dinafi, nanti ada Dajjal yang paling dahsyat sekali, paling besar sekali fitnah pada umat manusia, yang akan, kata Rasulullah SAW, akan turun di akhir zaman sebagai tanda kiamat. Jadi jangan fikir sekarang Dajjal belum ada, sudah banyak. Pada zaman Nabi sudah ada. Dan merujuk kepada orang Yahudi. Dan itu dasar sekali. Contohnya ini, mereka tuduh Allah punya anak. Dan itu sifat Dajjal. Yahudi tuduh Allah punya anak, namanya Uzair. Bahkan mereka bukan sekadar mendustakan ajaran Nabi Isa, bencinya pada Nabi Isa luar biasa, sehingga mereka berusaha untuk membunuhnya walaupun gagal. Itu sebut dalam Al-Quran. Inilah yang sebut kita fahami. Isyarat-isyarat seperti inilah yang ada kahfinya tu. Jadi sebab kalau tengok mana Dajjal ya. Jadi jangan fikir bila baca ayat ni Dajjal mesti lari. Tak. Allah beritahu, kamu fahami, kalau dikaitkan dengan hadis Nabi, Dajjal itu yakni orang-orang yang tidak mempercayai ajaran Nabi Isa. Nabi Isa didustakan, bahkan dibunuh. Isa menyuruh mereka menyembah Allah saja, mereka sembah selain Allah. Maknanya akidah syirik. Fahamannya kebendaan, serba duniawi, serba kini dan serba di sini. Tentang akhirat mereka buta. Akhirat mereka buta. Wal'iyadzubillah. Itu maksudnya. Apa yang dikatakan oleh Dr. Ali Akbar. Dr. Ali Akbar. Sangat menarik buku itu sebetulnya ya. Tapi yang sudah lama lah. Itu era 80-an itu. 80-an. Dianggap yang uraian tentang Dajjal yang bahkan beliau pernah menemukan tentang dinding tembok raksasa yang terbina dan buat daripada keluli, yang dibina oleh Zulkarnain bagi menghalang kekejaman, kezaliman Ya'juj Ma'juj yang suka menindas bangsa yang berjiran dengannya. Dan itu bukan kisah di alam gaib, itu kisah di bumi ini, di planet bumi ini. Dan si pengarang buku ini pernah mencarinya dan jumpa di dekat Azerbaijan, karena sudah tertanam. Sangat dahsyat, sangat luar biasa. Quran sebut Ya'juj Ma'juj, ganasnya sama dengan Dajjal. Ya'juj Ma'juj. Tapi kadang-kadang kita pahami sekarang, ada juga pemahaman, ya kita tidak boleh menyalahkannya, Ya'juj Ma'juj itu belum keluar.
Dia masih dalam gua, dikurung. Dikurung, jumlahnya banyak. Bila dia dah keluar nanti, masuk ke air laut Samudra Pasifik dan Atlantik, diminum kering itu air laut. Dan dalam gua, dia ingin keluar. Tapi setiap kali masih ada orang azan, dengar azan, ada azan, gua itu makin kuat lagi. Korek-korek lagi. Bila hampir ada lubang, ada azan, keluar lagi. Jadi bila sudah tidak terdengar azan, maka dia akan. Jadi Ya'juj Ma'juj ada yang memahami ia makhluk gaib yang sekarang terkurung dalam gua di Antabrata mana, siapa tak tahu. Tapi Quran cerita Ya'juj Ma'juj bukan cerita alam gaib di planet bumi ini. Yang berlamanan dengan Zulkarnain, bukan alam jin, bukan. Tapi tak macam mana boleh datang tu Ya'juj masuk masih dalam ini. Tapi ialah bila keluar nanti habis kita. Tapi mungkinlah kita tak sempatlah, jadi masih lama lagi lah keluarnya. Sempat raya lah kita, tak payah khawatir. Jadi cerita-cerita seperti ini yang kadang membuat kita macam mana ya? Macam tidak selari dengan apa Quran, hadis Nabi, tapi lebih satu cerita lah. Apa ya? Cerita. Tapi menyeronokkan cerita itu. Biasanya menyeronokkan. Coba kalau jamaah baca kisah Nabi Sulaiman dalam surah An-Naml dengan Bilqis. Kalau baca kisah itu setakat apa yang Quran sampaikan, tak menarik lah. Dia akan menarik lalu dibuat. Wah, cerita ini Sulaiman akhirnya kahwin dengan Bilqis, menarik. Itu menarik. Bila bab itu, lah baguslah. 3 siri cerita perkahwinan Sulaiman dan Bilqis. Quran tak cerita, hadis tak cerita. Coba bayangkan. Sebab kalau cerita baca apa ada di Quran, ya Bilqis sedar akan kesesatannya, lalu memeluk agama tauhid, sudah selesai cerita itu. Dah tak ada lagi sambungannya. Apalagi kalau cerita Nabi Yusuf, kalau tak sampai cerita luar biasa. Tak ada pun cerita dia. Dikatakan sangat romantik kisah percintaan Nabi Yusuf dan siapa? Zaliha. Romantik sekali. Itu bukan romantik. Kisah cinta apa romantik? Yani kisah cinta Nabi Musa dalam surah Al-Qasas, paling romantik dan Islamik. Baca kisah cinta Nabi Musa dengan calon istrinya, ternyata putri kepada Nabi Shu'aib. Belum sempat perkenalan tapi pernah jumpa karena menolong, membantu bagi minuman kambingnya kan. Ya, kemudian pergi dan Nabi Musa pun tak kenal siapa orang mana, tak sempat minta kontak number, tak sempat yang mana dah tiba-tiba itu aja. Tapi sangat romantik baca kisahnya. Maksud saya hayati kalimat Al-Quran. Pas sangat Allahu Akbar. Romantik dan Islamik. Sementara pencintaan Zulaikha pada Yusuf itu cinta tepuk sebelah tangan. Dan itu bukan romantik, itu bombastik. Yang mana romantik, kejar-mengejar sampai begitu sekali. Memfitnah luar biasa. Yusuf jadi mangsa, kan? Sehingga masuk penjara dan sebagainya. Itu bukan romantik ya. Jadi tak payah Yusuf dan Zulaikha. Takut nanti, kadang-kadang takut mendengar orang doa, mudah-mudahan si pengantin seperti saya takut. Nanti kalau aku aminkan nanti macam mana kalau masanya Quran tak sebut, hadis pun tak ada, janganlah ditokok tambah agar kita seram. Akhirnya mesej yang Quran nak sampaikan tu dah lari dah, kerana orang akan membesarkan itu kan, kisah yang itu ini. Jadi tak perlu yang cari yang sangat sensasi lah kalau macam tu ya. Baik, itu yang sekalian, satu di antara sifat yang Allah sebutkan dalam ayat ini berkaitan hadis Nabi. Sifat Dajjal yakni Al-Masihud Dajjal secara harfiah
makna harfiah secara lugawi, orang-orang yang mendustakan ajaran Isa. Sebab itu disebut Al-Masih Ad-Dajjal. Masih itu nama Nabi Isa. Itu satu di antara makna Masih ya. Satu di antaranya, bukan satu-satunya. Ya, bukan satu-satunya. Begitu. Jadi, kalau kita ingin selamat, ya kenalilah orang-orang yang ni, jauhi, jangan terpengaruh oleh fahaman-fahaman yang yang fahaman syirik maksud saya. Fahaman melihat dunia yakni kebendaan, ada dalam surah Kahfi juga. Dalam surah Kahfi juga. Serba benda hidupnya. Jadi akhirat, melihat akhirat matanya buta, melihat dunia matanya memanco-manco. Memanco-manco. Maknanya hidup hanya sekali. Lah, itu kata mereka. So itu mesti kerana hidup hanya sekali, maka perlu sebab kalau mati dan tak sempat menikmati hidup, rugi katanya. Tapi kalau kita sudah puas menikmati hidup, kalau mati pun tak apa. Ingat mati itu apa agaknya? Mati itu bukan selesai jamaah kisah kita. Kematian itu berarti masa mula kita memulakan kehidupan yang sebenar. Jadi kematian bukan penamat kehidupan yang di sini. Sebenarnya kematian adalah awal kehidupan yang sebenar di sana. Jadi bukan selesai masalah, mungkin bermulalah masalah yang sebenar bagi orang yang tidak punya persiapan. Baik, seperti mana yang dinyatakan di atas tadi, bahawa salah satu sifat Dajjal yakni syirik kepada Allah, mendustakan ajaran Nabi Isa. Itu jelas dalam Quran banyak sekali apa yang diajarkan oleh Nabi Isa dan apa yang diyakini oleh kaumnya. Dalam surah Al-Maidah ada. Tengok Al-Maidah ada. Ayat berapa? Baca ayat pertama hingga terakhir, pasti jumpa. Ayat yang kelima, dongengan cerita-cerita bohong ya Dajjal yang menuduh Allah punya anak ini. Apa Allah kata? Ayat 5. Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Tiadalah bagi mereka yang menuduh Allah punya anak itu pengetahuan sedikit pun, wala li abaihim, dan tidak bagi orang-orang tua mereka, tok nenek moyang mereka pun tuduh Allah punya anak tanpa dasar ilmu. Anak cucu cicit mereka pun hanya ikut dengan membabi buta tanpa ilmu. Itu yang Nabi kata, ya'tunakum bil ahadith. Dajjal ini akan datang menemui kamu dengan membawa cerita-cerita dongengan-dongengan yang tidak ada asas sama sekali. Bahasa kita, mereka datang dengan membawa kisah 1001 malam. Ya cerita Allah punya anak, cerita pun ini cemana cerita. Itu hadis. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Sangat besarlah kalimat ucapan takhruju yang keluar min afwahihim dari, tengok, saya yakin semua sudah faham kenapa dalam ini gunakan afwah bukan alsinah. Dari mulut, kenapa Allah tak kata dari lidah? Ya, karena tuduhan orang yang menuduh Allah punya anak itu adalah tuduhan bohong semata-mata. Sebab itu gunakan afwah, bohong. Iyaquluna illa kadhiba. In tidaklah yaqulun mereka berkata illa kecuali kadiban, kebohongan. Mereka yang tuduh Allah punya anak mengikuti apa yang dikatakan oleh tok nenek moyang mereka, sedangkan tok nenek moyang mereka langsung tidak ada ilmu, tak ada dasar, tak ada dalil dengan tuduhan mereka itu. Satu. Sehingga
kalimat yang keluar dari mulut mereka yang menuduh Allah punya anak itu adalah kaburat. Kaburat mana apa ya? Besar. Kabir. Yang Allah yang kata kabir dahsyat itu Allah. Jadi kalau Allah pun kata, dahsyatnya lah ucapan kamu itu. Yang kata dahsyat itu Allah. Bukan dahsyat baiknya, dahsyat buruknya. Dahsyat kejinya. Yang keluar daripada mulut kamu, afwah. Tiadalah mereka berkata kecuali kebohongan. Imam As-Sa'di, saya baca dahulu apa tafsir kata Imam As-Sa'di. La ilma minhum wa la ilma min abaihim alladhina qalladuhum wattaba'uhum. Tidak ada ilmu sedikit pun bagi mereka dan tidak ada ilmu sedikit pun bagi tuan nenek mereka yang mereka ikuti, yang mereka taklid pada mereka ketika mereka menuduh Allah punya anak. Bal iyattabi'una illa dhann wa ma tahwil anfus. Bahkan mereka tidaklah mereka mengikuti kecuali hanya sangkaan. Hanya sangkaan. Coba jemaah sekalian ya, kalau kita berfikir sedikit logik sajalah. Mereka tuduh Nabi Isa sebagai anak Allah kan. Orang Kristian sekarang meyakini Nabi Isa ini sebagai siapa ya? Orang Nasrani meyakini Isa itu sebagai siapa? Menurut Al-Quran. Menurut Al-Quran, orang Nasrani melihat Nabi Isa itu sebagai siapa? Satu, sebagai anak Allah. Itu saja. Hah? Iya ke? Anak Tuhan. Oh, bukan Allah lah. Tuhan tu hantu. Oh. Baik, kita kena tahulah, karena Quran itu ada sebut dalam Quran. Apa kata Quran tentang keyakinan Nasrani terhadap Isa? Siapa Isa menurut Nasrani kata Quran? Gitu maksudnya. Yang pertama, saya tunjukkan. Ada di kalangan Nasrani, khasnya pada zaman Nabi Muhammad, mungkin sekarang sudah ada fahaman-fahaman baru ya. Pada masa turunnya Al-Quran, ada golongan Nasrani yang yakin percaya Isa itu anak kepada Allah. Anak kepada Allah. Itu yang pertama. Ada kumpulan yang kata begitu. Lihat firman Allah dalam surah At-Taubat ayat 30. Jadi ada 3 ya. Siapakah Nasrani? Katalah ya ini. Nasrani dan Isa. Siapakah Isa menurut Nasrani? Isa Al-Masih Inda Nasoro. Siapakah Isa Al-Masih menurut Nasrani? Kata Quran, bukan kata depa ya, bukan depa kata, tapi Quran kata. Ada 3. 1, 2, 3. Yang saya sampaikan. Jadi kita ingin apa? Buktikan. Sebab Allah kata, apa yang keluar dari mulut mereka ini sangat dahsyat. Langsung tidak berdasarkan ilmu. Langsung tak ada alasan. Sama ada nakli ataupun akli. Sekarang kita pelajari. Isa Al-Masih Inda Nasara. Isa Ibnu Maryam menurut pandangan Nasrani. Apa kata Quran? Pertama, ada di kalangan Nasrani yang yakin Isa itu adalah anak kepada Allah. Surah Taubat ayat 30. Dalilnya,
Tolong diikutkan. Jadi mana tahu nanti jamaah ada jemputan kuliah subuh, sempat sampaikan ini saja. Tapi itu saja, jangan yang lebih-lebih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qalatil yahudu Uzair ibnullah. Wa qalatil yahudu Uzair ibnullah. Berkatalah Yahudi, Uzair itu anak kepada Allah. Tak apalah itu Yahudi. Nah, ini yang Nasrani. Wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Dan berkatalah Nasrani, berkeyakinlah Nasrani, Isa al-Masih itu Nabi Isa lah, adalah anak Allah. Isa adalah anak Allah. Itu kata Nasrani. Nasrani. Yang kedua, apa kata Nasrani tentang Isa? Isa kata Nasrani, yakni Allah. Macam mana tu? Isa adalah Allah. Bukan anak pada Allah, tapi Allah itu sendiri. Macam mana tu ya? Ya, ini madhab yang kedua dah. Itu madhab yang kedua. Jadi Isa adalah Allah, bukan anak kepada Allah, bukan anak kepada Allah. Mana ayatnya ni? Isa binullah. Jap, cari ayatnya, lupa di mana tempat. Surah Al-Baqarah, surah Al-Maidah, surah Al-Maidah ayat 17. Ini madhab kedua. Ini aliran kedua, kumpulan kedua di kalangan Nasrani. Golongan kedua, kumpulan kedua ini tidak melihat, tidak meyakini Isa sebagai anak Allah, tapi mereka meyakini Isa itu adalah Allah. Jadi Isa itu Allah, Allah itu Isa. Wih, pelik ke tak pelik tu? Ayatnya Al-Maidah ayat 17. Laqad kafara alladhina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam. Laqad, demi sesungguhnya, kafara telah kufur, alladzina, orang-orang yang qalu, mereka telah berkata atau berkeyakinan, innallah, sesungguhnya Allah itu, huwa, dia Allah, al-masih ibnu Maryam. Apa tu? Ada golongan kumpulan Nasrani yang yakin bahwa Allah itu Isa ibnu Maryam. Maknanya Isa ibnu Maryam itu Allah, bukan anak Allah. Anak Allah yang pertama tadi. Kan ada 3 golongan.
Golongan pertama meyakini Isa anak kepada Allah. Jadi Allah bapanya lah. Ya. Jadi panggilnya father lah. Dad, panggil dad. Yang kedua ini, kumpulan kedua, ada golongan Nasrani tidak memandang, tidak yakin Isa itu anak pada Allah, tapi Isa itu adalah Allah, Allah itu adalah Isa. Mereka kata jika Allah itu menjelma jadi bentuk yang boleh dilihat, Isa itu jelmaan Allah. Tapi bila dia tidak menjelma, berada dalam gaib, namanya Allah. Jadi bukan lain, Allah itu Isa, Isa itu Allah, bukan. Hanya bila yang nampak namanya Isa ibnu Maryam, Al-Masih Maryam. Bila tak nampak, ya gaib, namanya itu boleh dilogikkan, boleh pun itu. Cuma sekejap nampak, sekejap nampak. Kalau nampak, ini sejibik macam fahaman Hindu. Sejibik, bukan sebiji, sejibik. Dalam agama Hindu ada keyakinan seperti itu. Mereka ada punya keyakinan Trinity, Trimurti. Nah, kalau mereka Nasrani ada Trinity, si Hindu ada Trimurti. Ada 3 Tuhan, Tuhan yang mencipta, Dewan Cipta namanya Brahma. Banyak Brahma. Tuhan yang kerjanya memelihara saja. Melihara. Vishnu. Bila tiba masanya ciptaannya hancur, ada Tuhan yang kerja menghancur, merusakkannya, mematikan, namanya Siva. Jadi Brahma, Vishnu, Siva. 3 Tuhan ini punya tugasan masing-masing, tapi mesti berkolaborasi. Brahma, aku punya kepakaran hanya cipta saja. Buat. Aku tak pandai nak jaga. Vishnu, tugas kamu jaga, memelihara gitu. Bila sudah tiba masanya hancur, kasihlah sama Siva. Mereka percaya yang nomor 2 itu, yakni Vishnu ini dewa yang paling mereka sukai, pernah menjelma menjadi manusia suci. Menjelma jadi manusia suci, turun di bumi. Nama dia Krishna. Jadi bila menjelma namanya Krishna, bila tak menjelma dalam bentuk asli namanya Vishnu. Oleh itu ramai daripada mereka suka sangat nama Krishna Murti. Wah, itu suka semua itu. Krishna itu yakni jelmaan dewa Vishnu, Murti itu mana penguasa. Jadi kalau ada Trimurti, ada 3 Tuhan yang menguasai. Sama dengan kumpulan Nasrani yang kedua ini, meyakini Allah itu Isa, Isa itu Allah. Bila nampak, itulah Isa, itu Allah lah, itu Allah. Subhanallah. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, ada orang Nasrani melihat Isa itu bukan sebagai anak kepada Allah, bukan melihatnya sebagai Allah itu sendiri, tapi Isa yakni sebagai Tuhan yang berdiri sendiri selain Allah. Wih, macam mana tu? Jadi ada Tuhan, Allah itu Tuhan berdiri sendiri, tapi itu ada Tuhan lain namanya Isa, berdiri sendiri. Kalau tadi kan Isa anak Allah, mana tidak berdiri sendiri lah, ketuhanannya. Yang kedua tadi Isa itu Allah, Allah itu Isa, tidak berdiri sendiri. Yang ketiga ini ada Nasrani yang meyakini Isa itu Tuhan yang berdiri sendiri selain Allah. Karena kata mereka Tuhan itu ada 3. Lihat dalam surah Al-Maidah juga ayat 116. Lihat surah Al-Maidah ayat 116.
Ingat ya, ini ciri-ciri Dajjal yang Quran sebut, yang dikaitkan dengan sabda Nabi kata, kalau kamu nak selamat daripada fitnah Dajjal, fahami betul beberapa ayat-ayat pertama dan ayat terakhir di surah Al-Kahfi. Karena dengan memahami kita tahu, oh sifat-sifat Dajjal itu seperti ini. Bila kita kenal sifatnya, senang kita nak mengelakkan diri daripada fitnahnya. Bila kita kenal itu musuh kita yang akan membahayakan kita, senanglah kita nak menyelamatkan diri. Yahudi dan Nasrani Dajjalun, pembohong-pembohong. Ayat yang ke-116 Allah berfirman, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam. Nanti di akhirat Allah akan panggil Nabi Isa. Allah tanya kepada Nabi Isa di hadapan umat-umat Nasrani khasnya. Mulai pada umat Nasrani biasa hinggalah ketua mereka yang paling tinggi. Apa namanya? Ketua yang paling tinggi. Umat Nasrani siapa ketuanya paling tinggi? Pope ya. Yang paling tinggi Pope lah. Ya. Pope John Paul. Paus Yohanes Paulus namanya. Ya, karena Kristen sudah dibaratkan menjadi Pope John Paul. Itu karena Kristen sudah dibaratkan, sudah dieropahkan. Sehingga nama orang pun ditukar. Nama Paus jadi Pope. Nama Paulus jadi Paul. Nama Petrus menjadi Peter tuh. Itu kan karena mereka nak menukar. Nama asalnya Petrus jadi Peter, dipanggilnya Pete. Atau dipilatkan jadi pete. Nama Peter panggil Pete, pete. Allah panggil Nabi Isa, lalu Allah tanya Isa, ini depan Nasrani khasnya di akhirat nanti. Anta qulta linnas, adakah engkau yang berkata, yang menyuruh manusia umatmu, ittakhiduni, jadikanlah oleh kamu akan aku, wa ummi, dan ibuku, ilahaini, dua Tuhan, min dunillah, dari. Tengok, Allah tanya pada Nabi Isa seperti ini. Isa, aku nak tanya pada engkau. Dahulu ramai orang-orang yang mengaku umat kamu, yakni menyembah engkau, menyembah ibu engkau. Ini adakah kamu pernah menyuruh mereka untuk sembah kamu dan sembah ibu kamu selain aku? Pasal kamu yang suruhkah sehingga mereka tidak lagi menyembah aku sahaja? Apa jawaban Nabi Isa? Qala subhanak, ma suci engkau ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Tidak mungkinlah ya Allah, tak ada hak bagi aku untuk aku berkata-kata apa yang aku tak ada hak. Tak mungkin ya Allah aku kata begitu. Ma suci engkau. In kuntu qultuhu faqad alimtah. Jika aku pernah walaupun sekali mengatakan seperti itu, pasti engkau mengetahuinya. Ta'lamu ma fi nafsi, engkau mengetahui apa yang dalam diriku, wala a'lamu ma fi nafsik, dan aku tidak mengetahui apa yang dalam diri engkau. Mana Nabi Isa menafi atau mengakui? Menafikan bahwa Nabi Isa menyuruh umatnya menjadikan dirinya dan ibunya sebagai Tuhan. Tapi realiti dia, ramai yang menganggap Isa ini sebagai Tuhan selain Allah, kan begitu kan? Jadi bagi golongan ketiga ini, Tuhan ada tiga. Satu Allah, dua Isa, tiga Maryam. Ini pada zaman turunnya Al-Quran. Sekarang sudah ada mazhab baru. Tiga Tuhan itu Allah, Isa, dan hantu suci. Hantu suci ya? Apa bahasa Melayunya? Holy Ghost? Dalam Quran tidak ada yang ketiga Holy Ghost. Pada masa dahulu Nasrani, Tuhan ketiga itu ibu Nabi Isa Maryam.
Ya, Nabi Musa terkejut, Nabi Isa terkejut. Ya Allah, macam mana pula? Iya betul Isa, ramai umat kamu yang mendakwahkan kamu menyembah engkau, menjadikan engkau sebagai Tuhan dan juga ibu engkau. Jadi mereka tidak hanya bertuhan aku. Jangan-jangan kamu yang suruh. Weh, menggeletorlah Nabi Isa. Lalu Nabi Isa melihat dirinya, ayat 117, ma qultu lahum illa ma amartani bih. Ya Allah, aku tidak pernah kata kepada mereka melainkan apa yang engkau telah suruh kepada aku untuk sampaikan. Engkau suruh aku sampai pada mereka, sembahlah Allah, Tuhan satu-satunya. Itu yang aku sampaikan. Karena itu yang kau suruh. Ani'budullaha rabbi wa rabbakum. Sembahlah oleh kamu Tuhan Allah SWT. Allah itu Tuhanku dan Tuhan kamu. Sekarang begini ya Allah. Wa kuntu alaihim syahidan ma dumtu fihim. Dan aku bersedia menjadi saksi atas mereka madum tu fihim, selagi mana aku hidup bersama mereka. Maknanya selama Nabi Isa masih hidup di tengah-tengah kaumnya, Nabi Isa berani memberikan kesaksian tidak ada seorang pun dari umatnya yang menyembah dirinya. Itu kesaksian Nabi Isa. Tidak ada ya Allah. Masa aku hidup dengan mereka, semua umatku hanya menyembah engkau. Tidak ada yang meyakini aku ni Tuhan. Tak ada. Madum tu fihim. Tapi falamma tawaffaitani, tengok. Maka tatkala engkau telah mewafatkan aku. Mana setelah engkau menyelamatkan aku daripada dikejar-kejar mereka untuk dibunuh, aku tidak lagi berada di tengah-tengah mereka. Kunta antar raqib alaihim. Engkaulah yang akan mengawasi mereka. Wa anta ala kulli syai'in syahid. Dan engkau maha menyaksi atas. Pertanyaannya, semasa hidupnya Nabi Isa pernah tak menyuruh Nasrani menyembahnya? Tidak. Bila sekarang realiti dia ramai umat-umat Nasrani yang menganggap Isa itu sebagai Tuhan, itu berlaku masa bila? Bermula masa bila? Selepas Nabi Isa tidak lagi bersama mereka kan. Jadi kalau itu Nabi Isa bertanggungjawab atau tidak? Nabi Isa bertanggungjawab atau tidak akan kesesatan umatnya? Tidak sama sekali. Nabi Isa kata, aku tak tahu ya Allah, aku dah mati macam mana? Maknanya kumpulan Nasrani yang meyakini Isa itu sebagai anak Allah itu baru berlaku selepas Nabi Isa. Tengok, Nabi Isa membela diri di akhirat. Bayangkan, dan ini didengar semua oleh kaum Nasrani, termasuklah tadi Paus Yohanes Paulus macam laginya. Iya ke? Lah, ingat engkau suci. Dan itu di akhirat, bukan di dunia ini. Tengok, bayangkan ya mas kalian. Macam mana nak minta maaf dah di akhirat? Inilah kedudukan Isa menurut pandangan Nasrani dalam Al-Quran ada 3. Ada satu kumpulan yang meyakini Isa itu anak pada Allah. Yang kedua, ada yang meyakini Isa itu adalah Allah sendiri, Allah itu Isa, Isa itu Allah. Dan yang ketiga, ada yang meyakini Isa itu Tuhan yang berdiri sendiri selain Allah. Karena Tuhan ada 3 kata mereka, yakni Allah, Isa dan Maryam. Tiga fahaman ini semuanya la ilma lahum. Tidak ada dasar ilmu, tak ada dasar dari sama sekali. Imma yang dipercayai oleh tok nenek moyang mereka ataupun yang diyakini oleh mereka hari ini. Termasuklah Yahudi yang meyakini Uzair anak pada Allah. Anak pada Allah. Tapi mereka keyakinan, kerana Yahudi ini sekarang ni agama ini bukan lagi agama yang lebih apa untuk ritual ya. Yahudi ini lebih kepada kebendaan kayak hidup dia. Hidup dia daripada dahulu hingga sekarang.
Itu sebabnya bila ini jamaah sekalian, ketiga-tiga ini katalah hanya dalam hati. Gini ya, katalah ada orang meyakini Allah punya anak nama Isa, atau Isa itu anak Allah, tapi terlintas dalam hati. Atau meyakini Allah itu Isa, Isa itu Allah. Atau terlintas dalam hati Isa itu Tuhan selain. Katalah ada terlintas dalam hati, tapi dia berusaha untuk melawannya, coba melawannya, tapi ialah namanya lintas dalam hati, kan? Tidak diucapkanlah, maksudnya begitu. Sebab kalau sudah diucapkan sudah menjadi perbuatan namanya. Tapi kalau hanya dalam hati namanya lintasan, terpulang pada kita. Kalau kita lawan dan kita lawan, maka orang ini tetap dinilai sebagai orang mukmin. Syaratnya dilawan. Terlintas dalam hati, lintas dalam hati, berkaitan dengan Allah yang tak layak bagi Allah. Terbayang terlintas hati, jangan-jangan Allah ni tak adil lah, sebab kenapa ya? Saya ni dah buat apa yang Allah suruh, dah tinggal apa yang Allah larang, dah bagi apa yang Allah minta. Tapi kenapa pula hingga hari ini Allah tak pernah bagi apa yang aku minta? Tak aci lah. Dalam hati sudah ada tak aci lah. Jadi merasa Allah tidak adil dalam hati, tapi dia tahu itu salah, lalu coba dilawan. Jangan sampai diucapkan Allah tak adil, jangan sampai. Bila sudah dikeluarkan tak adil, itu sudah bahaya, itu sudah menjejaskan iman. Tapi kalau masih terlintas dalam hati dan dia coba lawan, maka itu masih dikira sebagai orang mukmin, sebagai orang mukmin. Karena ini pernah berlaku jemaah sekalian pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sahabat yang mengalami merasai perasaan seperti itu. Yakni lintasan dalam hati yang yang tak baiklah. Hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud bersumber daripada sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an. Begini hadisnya. Ja'ahu nasun min ashabihi faqalu. Kata Abi Hurairah, adalah sejumlah orang datang menemui Rasul sallallahu alaihi wasallam, jumpa Nabi. Lalu orang-orang ini bertanya pada Rasul, ya Rasulullah, najidu fi anfusina syai' nu'adzim an natakallama bih. Ya Rasul, kami ini sering kali mendapati dalam hati kami ini ada satu lintasan bisikan yang tak baiklah tentang Allah. Ada bisikan-bisikan yang tak baik tentang Allah, yang kami tak tergamak nak melafazkannya, kami tak tergamak nak mengeluarkannya, karena sangat dahsyat tuduhan kepada Allah. Bahkan kami sentiasa coba melawannya. Manuhibbu andalana, kami tak suka langsung punya bisikan hati seperti itu. Tapi ada bisikan dalam hati yang sangat dahsyat keburukannya tentang Allah, tapi kami tak suka. Coba lawan. Macam mana ni Rasulullah? Kami tak nak cakap karena sangat dahsyat. Nabi kata, "Au qad wajadtumuhu?" Betul? Kamu mendapati seperti itu, sering mengalami seperti itu? Naam, ya Rasul. Ya. Jawab Nabi dzalika sharihul iman. Oh, kalau begitu, itulah iman yang benar. Itulah iman yang nyata. Artinya orang itu walaupun pernah terlintas dalam hatinya sesuatu yang tak baik tentang Allah, dan dia tidak menyukai akan lintasan itu dalam hati itu, dan berusaha untuk meninggalkan, menahannya, tidak mengucapkannya, itulah
iman yang benar. Jadi Nabi masih akui sebagai mukmin. Tapi kalau yang tak baik dan Allah tadi lafazkan, memang tak adil. Lalu kapio itu orang jemaah sekalian. Memang Allah tahu. Mana bukti kan? Sebab bila sudah diucapkan, contohnya dalam ayat ini, kabura. Kata dalam ayat tadi, kaburat kalimatan takhruju min afi. Allah sendiri yang kata, kabir itu dasarlah. Sangat besar. Jangan sekali-kali kita ucapkan. Jangan sekali kita lafazkan. Bila ada terlintas dalam hati sesuatu yang tak baik dan kita sebenarnya tidak menyukainya, coba lawan, walaupun mungkin lintas itu masih ada. Kita masih dikira sebagai orang mukmin, kata Nabi. Sebab kalau kita dah lafazkan, itu dah jadi amalan. Amalan yang kabir, kata Allah, yang akan direkodkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu maksudnya. Idzan al-mu'aib alaihim annahum akhraju hadhil mas'alah min afwahim. Jadi berdasarkan ayat ini, mereka tercela, mereka dicela oleh Allah melalui ayat 5 ini ketika mereka mengeluarkan apa yang ada dalam hati mereka itu, tuduhan jahat itu melalui mulut-mulut mereka. Fal afkaru wal khawatir mahma balagat minasu. Apa yang ada dalam fikiran kita, apa yang terlihat dalam hati kita, mahma balagat minasu, walaupun itu perbuatan yang tak elok, yang kita fikirkan tak elok, yang terlihat dalam hati tak elok. Wa katama sahibuha, tapi kita coba menyembunyikannya, kita coba melawannya. La yatarattabu alaihi syai'. Kita tidak sekali-kali ingin melafazkannya karena kita tidak menyukainya. Ka'annaha lam takun, maka dianggap seakan-akan ia dianggap seakan-akan tidak wujud. Artinya apa yang dialami oleh seorang seperti itu tidaklah menjejaskan keimanannya. Tapi jangan kali dilafazkan. Tapi kadang-kadang ada orang bagi nasihat, apa yang kamu kata tadi, awak kena luahkan, kalau tidak dia dibisul. Lawan kau. Jadi kadang kata Quran ni dengan pakar penasihat kadang lain pula. Kalau ada masalah nak ungkapkan. Kalau jadi bisul katanya. Kamu nak jadi bisul. Jadi kena ungkapkan. Kalau perlu setiap orang kamu, jangan. Tak boleh. Kita ada musibah, kita tertimpa musibah, ya, macam-macam ini. Jangan sekali-kali kita ceritakan beban musibah itu kepada setiap orang, kecuali pada orang yang kita yakini mampu membantu kita. Jangan hanya karena ingin nak apa dipanggil, release tension. Jumpa kawan, you tahulah, you tolonglah, tak apalah, yang penting aku cerita lah, you suka tak suka aku cerita lah, biar lepas beban aku, kita tahan lah. Kita jadi orang yang paling tidak sabar. Kalau nak mengadu pun kepada Allah, dan mengadu pada Allah jangan tanya pada Allah, ya Allah pasal apa lah engkau buat aku macam ini. Bukan begitu mengadunya. Ya Allah, aku tahu engkau berlaku ini adalah kehendak-Mu. Janganlah engkau ya Allah berikan hamba-Mu ini musibah tanpa engkau beri hamba-Mu ini kemampuan untuk bersabar. Itu mengadunya. Ya Allah, janganlah engkau tambahkan nikmat-Mu kepada hamba-Mu ini kecuali engkau tambahkan kemampuannya untuk mensyukurinya. Macam itu. Jangan hanya minta tambahan rezeki tapi tidak minta tambahan kemampuan bersyukur. Rezeki maunya tambah, syukur maunya tu je. Macam mana? Jadi kalau rezeki minta ditambahkan, maka kemampuan bersyukur pun adalah bertambah. Jadi sentiasa macam tu lah. Ini rezeki kalau boleh, ya Allah, Allahumma rzuqni, ya Allah beri kami rezeki halalan thayyiban wasi'an. Rezeki yang banyak, melimpah-limpah tanpa penat dan lelah. Nulis gini, syukur di sini aja. Minta maaf, kita boleh jadi korun je mas sekalian. Iya. Rezeki banyak tak salah, syaratnya syukurnya bertambah. Jadi sentiasa seiring jalan.
Habis macam mana kalau tidak sini? Ya parahlah. Ini sini. Jangan. Sebab itu doa yang paling baik kalau kita minta tambahan rezeki, ya Allah, janganlah tambahkan rezekimu kepada hambamu ini kecuali engkau tambahkan kemampuan hambamu untuk mensyukurinya. Itu doa yang paling baik. Jangan, ya Allah tambahkan rezeki, ya Allah murahkan, yang penting murah ya Allah, yang penting murah. Taulah nanti aku nak buat. Ya Allah, jika engkau nak timpakan musibah kepada hambamu sekalipun, janganlah engkau berikan hamba ini musibah kecuali engkau berikan hamba kemampuan untuk sabar. Indah sekali doa itu. Tenang senang-senangnya. Karena dengan sabar terhadap musibah, makom naik. Dengan mensyukuri tambahan nikmat, makom pun naik. Jadi apa saja, mau Allah bagi kita senang ke, mau Allah bagi kita susah ke, makom kita tetap naik. Itu yang baik itu. Tapi itulah manusia ni pelik. Kalau boleh rezekinya melimpah-limpah, syukurnya tidur lah. Dah syukur dah. Malam saya dah kenduri dah. Syukur lah. Dia ingat kenduri kesyukuran. Syukur nikmat hanya difahami jamu orang. Dah kenduri kesyukuran katanya. Bila malam lepas maghrib ada orang suruh semua datang. Namanya kenduri. Bukan begitulah mensyukuri. Dalam makna syukur yang sebenar bukan setakat itu. Kita telah pelajari dahulu ya. Sudah lama itu pelajaran. Syukur ada 3, bil qalbi, bil lisan, dan bil amal. Itu. Baik. Tuh. Jadi Allah cela orang ini pertama karena tujuan mereka sangat keji, dan tujuan mereka sangat keji itu mereka zahirkan. Mereka iklankan terang-terangan. Ya betul, dia adalah punya anak. Anak. Dahsyat. Jadi kesesatan orang seperti ini dahsyat. Sama ada golongan pertama, kedua, ketiga, dahsyat ya mas sekalian. Dan itulah Dajjal. Fahaman situ boleh menyesatkan. Tapi kadang ya Allah ya Tuhanku, bila dengar ada orang murtad ya karena terpesona dengan penjelasan tentang Trinity, ya Allah sedihnya lah. Sangat sedih. Sebab ingat ya, depan kita ni ada Dajjal yang sifatnya Allah sebutkan ni, menuduh Allah punya anak. Kan Yahudi pun tuduh Allah punya anak, Nasrani pun tuduh Allah punya anak. Tapi kedua-dua agama ini zaman sekarang berbeza sikapnya pada kita. Nasrani itu agama dakwah macam Islam. Sebab itu Nasrani mendakwahkan agamanya macam Islam mendakwahkan. Yahudi bukan agama dakwah. Yahudi tidak ingin orang yang bukan darah mereka memeluk agama Yahudi. Tak ingin orang Melayu memeluk agama Yahudi. Tanya Yahudi. Ini agama ni apa namanya? Eksklusif ni. Hanya orang tertentu. Sebab itu Yahudi tak mendakwahkan, kamu cobalah ini agama aku, ini syariat aku, tak ada. Yang ada bantai adalah. Jadi tentang penyesatan Yahudi, agama Yahudi terhadap orang Islam itu nampaknya kurang karena mereka tidak mendakwahkan. Tapi penyesatan oleh Nasrani itu berat. Yahudi dengan cara lain untuk menyesatkan manusia, yakni dengan pahaman kebendaan. Madiyah dalam Al-Kahfi pun ada. Pahamannya yang berpahaman kebendaan. Mata kirinya sangat tajam, mata kanannya buta. Dan ini dapat mempengaruhi hampir sebagian besar penghuni planet bumi. Yang ini fahaman kebendaan ya, sehingga menilai dunia lebih lebih berharga daripada akhirat. Yang penting sekarang, yang penting di sini, yang Quran kata bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Apa artinya tu? Itu termasuk ajaran Dajjal tu. Sehingga ramai orang terpengaruh. Bahkan tu'thiruna, kamu mendahulukan, mengutamakan, mementingkan al hayatad dunya,
Dan yang sini wal akhiratu khairu wa abqa. Sedangkan akhirat yang nanti itu, akhirat itu yang nanti. Khairun kan wa abqa. Itulah fahaman Dajjal Yahudi. Sehingga ramai orang, termasuk orang Islam pun, nih, itharul hayatid dunya, mengutamakan atau mendahulukan, apa dipanggil? Itharul hayatid dunya. Bahasa Melayunya mengutamakan, mendahulukan, mementingkan, dan sebagainya. Al hayatid dunya, kehidupan. Apa maksudnya kayak itu? Al hayatid dunya. Dunia apa dunia? Al hayatud dunya. Ya mas sekalian, di sini kena hati-hati. Mami ya dulu pernah kita pelajari sama. Ad-dunya itu isim sifat mu'annas namanya. Fu'la, isim sifat mu'annas. Jadi dunia itu bukan benda. Ingat, ad-dunya dalam Al-Quran tidak merujuk pada benda. Sebab itu dunia bukan pokok, bukan ladang, bukan kebun, bukan rumah, bukan kereta, bukan gelang, bukan beg, bukan kasut, bukan jam tangan. Bukan. Dunia itu isim sifat yang macam al-kubra. Apa makna al-kubra? Yang besar. Yang ada yang besar. Al-husna, al-asmaul husna, yang baik, kan? Al-yumna, yang kanan. Al-yusra, yang kiri. Al-ulya, yang tinggi. As-sufla, yang rendah, yang bawah, kan? Al-qurba, qarib, yang dekat. Sekarang ad-dunya. Terjawab mesti yang, jangan ad-dunya. Apa itu dunia? Dunia itu rumah, apa kereta. Lah itu salah ben keliru. Dunia itu isim sifat muannas. Daripada 3 hurufnya. Apa 3 hurufnya? Dunia ni. Dal, nun, waw. Kalau nak cari dalam komus, carilah huruf da, nun, waw. Danam fil matinya. Dana yadnu. Makna dana yadnu ni pertama, dana yadnu maknanya dekat. Sehingga ad-dunya maknanya yang dekat. Dunya makna yang kedua, dana yadnu, yang rendah. Sehingga dunia maknanya yang rendah. Jadi al-hayat maknanya kehidupan. Al-hayatu dunia makna harfiahnya kehidupan yang rendah. Dana yadu makna dekat. Al-hayatu dunia makna kehidupan yang dekat, yang sekarang ini. Bahkan dana yadu juga bermakna hina. Sehingga al-hayatu dunia makna kehidupan yang hina. Bila Allah kata al-hayatu dunia kehidupan yang dekat, maknanya ada kehidupan yang jauh. Bila Allah kata ada kehidupan yang rendah, mana ada kehidupan yang tinggi. Bila Allah kata ada kehidupan yang hina, mana ada kehidupan yang mulia. Sebab itu lawannya al-akhirah. Akhirah itu mana yang nanti, akhir. Lawan ad-dunya itu yang nanti. Jadi al-hayatu dunya mana kehidupan yang dekat, yang rendah, yang hina. Sekarang di mana dan bila kehidupan yang rendah, yang dekat dan yang hina? Yang sekarang atau yang nanti? Yang sekarang. Dan Allah tegur, bal tu'thirunal hayata dunya. Tapi pelik, kamu ni suka mengutamakan yang sekarang.
Bahasa yang kami gunakan, ini bahasa saya ya. Al-hayatu dunia itu kalau diterjemahkan dalam bahasa Melayu, tapi ini bahasa saya, jamaah boleh cari bahasa sendiri. Gaya hidup yang berorientasikan kekinian dan kedisinian. Tolong cari sendiri. Al-hayatu dunia itu gaya hidup. Jadi bukan benda. Gaya hidup ini boleh dilihat. Bukan tak boleh pegang kan? Gaya hidup yang berorientasikan. Oriented lah. Kekinian, apa mana kini? Sekarang. Dan kedisinian. Apa di sini? Di sini. Itulah al-hayatu dunia. Awak ingin senang? Iya. Yang penting senang di sini dan sekarang. Walaupun terlepas ke sana. Itulah al-hayatu dunia. Yang penting saya dihormati di sini. Yang penting. Walaupun nanti di sana dimaki-maki oleh malaikat. Itu namanya hayatud dunia. Yang penting dipuji di sini, terpuji di sini. Bagaimana caranya? Yang penting dipuji di sini. Walaupun dengan cara yang menyebabkan ia kehilangan peluang untuk terpuji di sana. Itulah hayatud dunia. Jadi tadi itu gaya hidup, bukan benda, bukan keretanya, bukan rumahnya. Dan itulah fahaman materialisme. Sebab itu mereka menggunakan benda-benda, gunakan rumah, gunakan wang ringgit, kekayaan untuk di sini dan kini. Dan itu salah besar. Karena fahaman mereka, sekarang ini, zaman sekarang, kalau kamu tak punya apa-apa, tidak akan dianggap siapa-siapa. Kalau kamu tak punya apa-apa, nanti kamu tidak dianggap apa-apa. Jadi kamu bukan apa-apa. Tapi zaman sekarang tengok di mana saja belahan bumi. Kalau kamu punya itu, baru nanti orang kata belia melihat kamu. Jadi kalau kamu ingin membuat orang kagum, miliki ini. Walaupun dengan cara yang salah. Itulah al-hayatud dunia. Dan itu fahaman Dajjal. Jadi jangan disalahkan bendanya, jangan disalahkan hartanya, jangan disalahkan kebunnya. Kebun tak salah. Jangan salahkan keretanya. Bukan salah kita. Kereta itu untuk apa? Gitu. Jadi hayatud dunia itu letaknya bukan di luar diri kita, tapi hayatud dunia itu letaknya dalam hati. Sebab hayatud dunia itu yakni gaya hidup seseorang yang berorientasikan kekinian dan kedisinian. Tolong alihkan dalam bahasa Melayu, saya tak tahu. Karena itu dahulu yang kami dapat dari pensarah saya, al-hayatud dunia. Saya bingung, hayatud dunia kehidupan ada yang dunia tu apa maksudnya tu? Kalau kehidupan yang di sini, memang Allah takdirkan kita hidup di sini. Lalu kenapa al-hayatud dalam Quran, semua kalimat al-hayatud dalam Quran ini adalah dikeji. Tidak ada kalimat al-hayatud dalam Quran melainkan dalam untuk konotasi yang negatif. Sedangkan hidup di sini sekarang ini adalah kehendak Allah kan? Lalu kenapa Allah hidup di sini kalau akhirnya dikutuk? Karena itulah waktu itu. Lalu apa yang maksud hayatud dunia? Oh, rupanya bukan hanya kehidupan itu. Bila kita sudah punya gaya hidup ya, yang kedisinan dan kekinian oriented. Yang penting di sini, yang penting yang penting salah ke benar, halal ke haram. Yang penting ini menyakiti orang ke tak menyakiti. Yang penting aku itu luar biasa itu. Itu luar biasa ya. Bal tu'thirunal hayatud dunya. Itulah pemikiran Dajjal. Tapi tanpa disedari ya kita terpengaruh. Jadi untuk mendinding diri kita, pahami Al-Kahfi satu-satu nanti. Oh iyalah, kalau kita dah itu Dajjal, kenapa kita ikuti? Itulah.
kita ikuti. Tuh ya. Itu ya mas sekalian. Jadi mudah-mudahan tambahan ini walaupun lalu sebab memang Dajjal tidak, ini hanya sampingan ya, bukan tajuk khas, hanya untuk menjelaskan ayat ini. Mudah-mudahan menambahkan pengetahuan yang benar-benar Allah jua, yang selap kalam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu bis-solihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.